Lwodi bene bia malo, gon kon a malo me lok ki kaka pien en pol kare woro kaka, ci bene wun bene omyero wumi woro ire. Bedo piny, bedo. Wubed piny. Uh, apwoyo ladit Prime Minister, ludito ker me Palabek, ludito pa gamente, ludito kaka ki wun lwak me Acholi ma wutye kany. Apwoyo wun wulwonga tin me bino ka winyo koko ki peko ma wun wutye kwede i Palabek kany. Awinyo lok ma wun wutito oko ni weng dok ajologi. Ajologi ma biloko doko lok ma mega me nenone ni atiyo wek okony wun. I kom lok ma wun wuloko, amito bene ka waloko wuwot ki pwonnye wunu. Pien an pe amaro ni ka wabino ka cokke kuman, watero kare malac ento nongo watyeko wire ki lok acel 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 acel-li keken ma nongo inen nongo watye lok acel ngat man oa oloko en lok acel-li ngat man oa omyero wapwonye wunu ni Ka lok moni ma ngat moni dong oloko maber, in dong iwek obed ka doge-ni, in dok ikatti ki lok mukene. Pien lok ma wan wabedo ka lokone kany tye lok adek, lok me acwarany, lok me ker pa labek, ki lok me pa balalo, ki dong adwogine ma dong tye ka timme kwede i kom dano kit ma tye kwede. Onongo myero ne inen ladit abili olok ki leb Acholi pien onongo lokke ne en onongo ka ogamo lwagi lok mapol adada kona kumeno bene ogamo ma omyero wun lwak wucak niang ki kenyo ka wumito ni pekowu ogiki ka wumito ni wubed maber. An abino kany ne nen con. Gin mukene eno. Cawa. Wan i Acholi kany ka iwaco ca angwen dano bino wa ca abicel. An ladit Prime Minister owaca ni kacokke cake ca angwen ento an ao ca abic. An ao kany ca abic nen calo ki dakika apar koko ki dakika abic dakika abongwen kiwaca en. Onongo bene kono pe abino manok ento atamo pi lok eni ni pire tek pien me acel koma obedo lit pi kare ma kilalac ci pud atye ka nongo kero anonga. Me aryo, ngat myero odwo mutoka me kela ni to omonyogi ki dyewor mukato-ni. Oweko an adwoyo mutoka an kikoma me bino kany. Pien atamo ni twal lok ma ladit Prime Minister owaco lok ma pigi tego. Ka koni an pe ao, en lulok ming ma gitye i Acholi kombeddi-ni koni ginongo kare me lokone. Pien an pa labek kany, pe tye dok ka mo i Acholi-ni eni ma watye iye kombeddi-ni, gwok bibedo anyim ma awoto iye makato pa labek. Kicwalo lok moni na o, kicwalo lok moni na o, kicwalo lok moni na o. Ma oweko abedo ka penye ni kor tyena pe lil pala bek pingo? Ci kombeddi anongo lagam mapol ata ma oa ki i lok pa ladit police en. Ma wan bene wabedo ka gamone wan ki komwa. Ni wan Acholi watye ka neke kekenwa. Dong wan Acholi ka waneke kekenwa, bene wawaco ni ginok gutwodde atwoda, ginok gutwodde atwoda. Dong ngo marac ma weko jo manok bwoyo wan loko-ni? Nino ma romo angwen mukato i ngec, an alwongo Loya Gilbert, lamemba me palamen, obino gang bota. Ducu weng pi lok me lara, lok me lara ngom ma tye amuro ceng abic omyero acit iye. Ci en lok me apar bene obino, pien kombeddi atye bene ka tic i lok me apar ka awinyo lok me redio. Atye ka tic iye, watye ka woto cilo ma tye i apar ducu weng acoli. En acwili neko lawote, ka dok en acwili koko i kom latelane pe tye timo gin mo. Nongo en odeyo minne okana ka te lum ba. Ko anga pe timo ngo? Ko anga pe timo ngo? Ko anga pe timo ngo? Ento kun ker madit tye i cing wun. Ci ma wan oloko lok kunnu wan olanya, an apenyo olanya, awaco olanya, an pe angeyo kit ma in ineno kwede, ento an tam moni yela, in mono ket i gangi en, ket ni man gangwa en, wan eni man gangwa, ci ngat mo ki i teng gang Man eni poto ma wan opuro. En ka ka a ki gange me wok ki i yo atir, woko ki i dye poto, bino yeco dye kalwa, kato cito. Apenyo awa, olanya nongo danne eno-ni tamo i kom in ningo, nyo wun jo me gang eno ningo? Ci awaco ki olanya awaco ni eno-ni ka pe itye ka niang gin ma an atye ka waco en aye kit ma atye ka neno kaka mukene nyo jo ma a ki woko gitye ka neno ki wan Acholi. Pingo dano-ni en ma gibino-ni gibino ki tek wic mukato ko? Ne inen ngat mo wa ma nyuto wa in Rwot bene kineno ni konyi pe, in pe Rwot. Ento ma peya kineno Rwot, wun eni kono. Ka dong won gang obedo i te tipo kumaca, wun lutino tye, ce en ngat bino tyero en ki i dye potowu-ni, ngolo dyekal kuman kato. Wonwu tye ka yweyo mere i te yat ca. Wun lutino bene wuneno anena jwi kit eno bino kato, wuneno anena kit eno bino kato, nongo wun kit lutino ango? Nongo wun kit lutino ango nyo nongo kipwonyowu yam ni kigwoko gang nining? Pien ni wamaro kato ki koko. Ka maracce kicwaloko, cwaloko bot LC1, cwalo bot LC2, LC3, ocito wa bot MP, LC5 gi RDC gi anga gi Dennis ki kany omak rwot ocit wa i kom lawi rwedi. Man an awaco pien ni wan pe watye ka tic ki kerowa. Oweko kadi an ati ma abuto i kor yo, kor ticca pe nen, pien wun pe wujolo kor tic ma an atiyo, pien pe wujolo kor tic ma Dennis en tye ka timone, pe wujolo kor tic ma ludito kaka tye ka tiyone. Ento wun wudwong ka wuloko lokwu nongo. An ka aloko ki ludito kaka, lokwa nok. Ci nongo wun wumito ni lok obed kit ma wun wumito kwede. Ka wamedde ki penyo, pingo pe timme ka mukene? Pingo pe timme lango cok en? Pingo pe timme madi cok ka en? Pingo pe timme kor mojong en ma kiwaci gin odong cen ma giwoto ludok-ki? Ango a dano ocit ka pong i kare mojok kwija? Man te lokke ni wan Acholi waweko kom woko ni yak pe wamito tic matek pe wamito cung i jami ento wamiti wanong kare me kok i kom dano aye keken. Ma ka wamito ni jamiwa obed maber, omyero kilok jami-ni egoni. Ka won gang oloko gin moni, omyero kilubi. En lok enoni cito i dog gang. En lok enoni cito i dog kaka. En lok enoni bedo pa wan weng. Ento ka won gang oloko, latin moni a kemo yo ca, latin moni a cito ka moni, ngat man loko kit ma iye mito, ci kadi wagure ka cokke ma kit man alip, en nyig dano manok-ki pud gitayowa. Pien nyig dano manok i kome gubedo guneno woko gungiyoko mot ni Acholi minigi dakika adek kadi ka oyenyo wa i dan polo dakika adek nongo odwogo i ngom. Kite wabedo ka nyutone i lokwa kany ne nene. Ibino iloko iyenyo ci idok ibuto ineno gang. Nongo ibino i kin dano ka bworo anga? Ni in lalok matek mada ni itimo ngo iye? Pien ka waloko, waloko waketo i tic. Ka waloko, waloko waketo i tic. Dok ticwa ki lokwa myero wabit obed kacel. Ka watye ki ngat ma telo wiwa, ko en i gang, ko gang can, ko gang lonyo, ko gang ma nining, ki cung i kore. En ocung i kor jo mukene madit madongo ma loyo en. Ka kumeno, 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 kumeno. Pienne ka pe waloko enoni, ci gino mo peke. Ci gino mo peke. Wan ni en wun wuyeto wan ki gang-ngi ka watye i rok ka waa ka loki. Ee ma ya, jo man komgi gum atika. Kong inen kit lok pa jo dano ma kit man, wape kwede. Wun pe wutye ka tic ki lutela i yo maber. Wutamo mere ni lutela ki luloc mere tye mere me tyeko en ayelawu matino tino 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 eni o tek dong lwongo latela dong kicok jami-ni weng. Ci kadi bed kit eno, peko tye. Peko tye dok peko-ni eni myero wacobu. Myero watyeko peko-ni eni atir acwali niyeko weng kacel. Ma nyuto myero wacak wunu kwero jami maraco. An jwi awaco ki rwodi ka atye ka cokke, awa wuling oko pingo ka wun wuwinyo jami timme marac i Acholi kany? An amito winyo en radio pa wegi ni ni Rwot ka moni tyen oloko kuman pien owinyo lok moni mua ki i but Acholi kuman ma lokke pe rwatte. Ci wawaco ni wan watye Acholi. Nino ma apenyo ladit Bicop Ochola gi gin ludito Acholi mukene, kacokke ma kilwongo Gulu, cokke pa ludito me neno kit ma taun madit me Gulu. City kite tye kwede. Ci kiloko ba waribbe wunu, waribbe wunu, waribbe wunu. We ribbe ni mono doko kit lee ango ma pe makke ni? Ka giguro waribbe wunu, waribbe wunu, waribbe wunu, ngo ma pe watye ka timo maber ma weko pe waribbe ni? Ci apenyo awaci ni, Ladit, gin oweko Acholi pe ribbe ni mono pien ni wan ni eni wabino warwatte arwata i lobo Acholi? Lok tye ka kenyo, kenyo nyo gwoki. Ento kadi bed kit eno, nyingwa dong Acholi ma woko ca-ni pe paro. Wa woko ca-ni pe ngeyo ni lapalabek mo tye, pe ngeyo ni lapayero mo tye, ngeyo ni Acholi aye tye i lobo kany. Ci lok kom balalo winyo ka ongone kekenu. Dok omyero wunge ni dano madit ka kingono kerone tum woko. Dano madit ka kingono kerone tum woko dok pe kiworo. Man ka an awaco ni atinge ki lok pa balalo-ni ata, kun wun aye wutye ka dwoko balalo ma wuketo bene wa cingwu tye. Onyo ka ono an lamwomme amwomme RDC kwo ladit DPC kwo anga-gi pingo jami tye ka timme kuman ci ka kiwato e nen man Ocana aye oketo ci omiyo ngom ki Bulelo dok abibedo ki ker me dok bot joni. Ci wuwek timo jami ma weko kingono luditowu. Lok ada nongo peke. Lawor man pud wabedo aloko lok pa Balelo. Wai Balelo dok obidwogo obipong kakare. Gitye ka dwogo. Kit ma yam gibino ki mutoka ni titi titi ni guloko gubinongo yo mukene. Kumede pa laro ca en aye dong wang kac me ming pa Acholi tye pa laro pienne dong kidonyo ki kenyo ka kiket ka mukene kidonyo ki kenyo ka kiket ka mukene. Omyero wunge i kare ma wun wubedo ka ryemo balalo kany, balalo obedo ka miniwu cente, an dong kibino bota ki lokki. Apenyogi nga mugamo cente ki bot balalo, pud gikwero wacca, ento mot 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 aye inongo. Pien ni kombeddi balalu ko balalu ko Banyarwanda ko nga gurubbe dong ata pe be dong wangeyo. Mogo dong be wakok i kom balalu nono nongo jo mukene. Ento jo moni ma gitye ka bino ni eni wan onongo tye ka yabbe ki yo. Watye ki lonyo madit, ento lonyo-ni wamiyo ki jo mukene aye myero gunong, wan myero wanong matitino. Wan aye watongo yen ka eniko weng, nen kong lobo Acholi, lobo Acholi onongo yam nen kit eni, in ineno dan polo kit ca-nu? Wan, ngomma pang tong yen, ngomma pang pur, nongo in idong ki ngo? Nongo inen kimiyo labol i purongo ka ca, got ma ocung, got ma kiworo kicato, ludirone bino ni gimito ngom ento dong kicato wa ki got. Ludito alip pyeradek, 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 pyeradek. Eno ningo? Alip pyeradek-ki kadi lakwaro mo pe romo nongone mini, nyo kadi dong ka dong rac ci bedo tango cingi i teng gudi ka ka mo ci dano pe mini alip pyeradek eno-ni. Ci wakelo balalo, man kome balalo tye ka dwogo. Ci ka diki maka kicako ryemo balalo ba. Kiryem balalo ma pe ki pe dok gibedo ki tam mo ni gini kwija dok dokke. Pien kite kiryemogi pud cwinygi tye ni kwija pud dokke. Kiryemgi ma wek gunen ni kwija dong pe dokke. Doki En ineno kineno wa bolo bolo ni eni pien pe wagure kacel. Kombeddi kinongo iwinyo lok oa ki malo lok oa ki malo kinongo pien kombeddi wan oyaro ka lok wa pol ata wayaro ka moko tamwa pol ata watye ka waco ni ngom eni ngom kwaro. Ento ludito kwaro mere ma kiwilo ngom eni ki bote, ludito kwaro adi muketo cinggi i ngom eni ma gitye ka catone-ni? Ludito kwaro adi ma kitiyo kwedgi me tongo yen eni ma nongo gitye ka eni weng-ngi? Ci dano ca guniang woko, gungeyo bene ni lonyo tye kany wek joni giluming. Mi iro gin manonok neko minne kombeddi, keto in aye. Ceng ca pud abolo loka pa yera ka ca. Kombeddi aa atye ka kuro lalonyona tye ka bino. Atye ka kuro lalonyona tye ka bino. Lalonyoni a ki kwer ma kwon in aye ilony imito to oko itye ka maber. En lalonyi icito ineno ka ma a ki iye. Onongo ni in iming. Bino bwoli ki cene manonok. Bino bwoli ki cene manonok. Ci kong waweko kong kaka mukene-ni ka gibino pe gikwero. Ento ka gibino, omyero kinyutigi ni donyo kany tek. Dano-ni en, lutela ki lulocce guwek moko tam pigi kengi pi lok me ic, ni ka kimini ci dong migi eno. Ya acwali pe winye ka pe dong itiyo migi komedi pe dong inongo lacen. Pe kumeno. Ka kit eno, pe icit i tela, pe iye i tela. Ka itamo ni icit wek inong gin mo, wek in ibed taki pe ber. Ka gio bot ngat moni, peny io kwija. Ka gipenyo peny io kwija. Yam onongo lok kany twero bedo acel. Man minister-gi gia ki kwija bino mere won kom abic. Bino ki ker-ne pa minister. Kadi won kom abic kwer en me wai cik waco kuman. Ento ka ngat odiyo cwinye wai a in mono ibino ni mono io io bot rwot-ti, io bot ludito ma kite eni, ci kitwe neno wai o kara joni gipek. Pien man io laditti bene pe ngeyo pien in i won kom nyo pien in ladit kaka moni ai aloyo man mwa weko peko tye matek. Ci ka pe wuyabo wangwu, wabibedo i kacokke kany walonge kwe, kibiryemowa ki iye. Lok me aryo, lok me ker. Ceng ca an awaco dok atyeko wacone, tye lok mukene ya, wun lupaco aye wuloko, jo ma woko dong pe loko. Man an atito ki wun lupalabek koko ka ngat a niang ci dong niang, ka dong ngat a pe niang ci dong pe niang. An aketo lacoyo waraga ki ladit ma nongo loyo wi kaka ducu, wek gwok ker pa labek, nen peko ma tye iye, kony iyub poko, nen ngat ma tye-ni mupore ni dwok cen. Ladit ca wek ticce dok odoko dwongo. Ka dong ticci doko dwong oko, loyo tic pa kaka ci itye i lobo-ni pingo? Ka an acana ni eni ticca doko dwong oko ma pe aromo o i kacokke kwedwu, ci konya ngo? Aneno meno aweko aye pe rac. Amiyo ki man acoyo waraga. Man komedi atye ka nongo waraga jo ma yam bene pe atye ka lok kwedgi, ngat mo bene pe aor, aa lok dong otum, lok dong otum woko, lok dong otum woko. Ee, ka lok otum ber dong medde wunu anyim. Abuto kiryo kidek waraga obino, lok peya otum, lok peya otum, lok peya otum. Adok kwene. Ci wun ludito kaka me pala bek, tic eni dong mu. Yam i kare ma amito yubo lyeli gangwa laceko cut, nongo lyeli mapol dong ata alwongo omegi wegina woko ni weng aa lok dong lyel pa ngadi pa omera kuman pa lamera kuman ko pa adana ko pa angana-gi. Oo i lok me ajog, oo i lok koni ni pa ner ki nga gini. Omin wora me acel owaco ni, Ladit Rwot, wang ayom eni in aye dong igolo. Te lokke ni ngo? Ni wan eni eni dong meno dong megi. In aye dong itimo, meno pe mwa. Lok me ker-ni eni, wun ludito pa labek, dito kaka, wun aye dong wugol wang ayomme eni. Pien an dong abino i kacokke kanyo, lok me ker. Wacako ni ki i kom Mandela, wacung i kom Mandela yo kikele, o meno latin luk, o ka kumeno ba. Cik pe ye. Apeto odonyo. Wacako tic ki apetogi maber. Apetogi odok ngo pe dok otimme dok ya pe dong ange watito tyene be loyo. Watin ci dano pe kiloyo ki tek. Loka me agikki lok kom ker. Dano pe kiloyo ki tek. Dano bene tye ki twero i kom loc ka calo me ker-ni. Ka kinongo ni ka moni dong yelo wi dano, ci kikwanyo kiwaco ni kany eni kelo peko diki ma i kom dano, omite ko ocung kuman. Ci wun pyerabiro ki wiye-ni moko gin eno-ni loyowu. Mito acana aye owaci, Ka diki ma ngat openyo ci nongo oringo woko pe omito cung i kom acana. Tyeko lok me ker ba, tyeko maber ko anga ma wan dong ikuro nga ma dong rwot. Pe dong otamme dong kwici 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 dong dano aye dong otim dong tye mukene me ot. Ci lok me ker me palabek eno kit an angeyo kwede man tye ka gwoko ker ka wun wudek cwiny i kome meno mu. Ento ceng ca awaco i palabek kany awaco jami ma otimo jo ma onongo myero yam guti kwede kombeddi gitye ka paro. Pien nongo ywekone cito botgi, lok pa balalo ki jami mukene-ni ma en obedo ka timo. An pe aparo ko anga ko anga ma tye i ker. Lubo ot ker moni kit a cikke tye kwede. Ci pe pe obed ka dina tektek ni a gini dong mito in an dong atiyo awire kany dong tyen tyen lok me ker. Ka dong onongo ni gin ci dong omina woko dong atir atir dong. We bam pa yero ki pala bek in dong ibed rwotgi weng. Eh, pien wun ludito tye wungeyo bene kit ma ker-ni kicamo kwede. Wungeyo cilo ango ma tye kunnu. Wungeyo kit jami weng ma tye kunnu. Ci ngo wulworo ngo? Me adek, lok me acwarany. Lok me acwarany mito mere yo weng ma wan watye ka nyutone. Mito gero, mito ryeko, mito kwe wic, mito cik, mito poro ababa bene. Pien ni, ka pe kitimo kit eno, Jo okene tamo ni gin dok gidano loyo dano mukene-ni. I kare ma kimiyo acwarany, lok tye ka maleng. Obedo kancil me Acholi. Kancil me Acholi gupenyo ludito pa Ira ka myero kimi ngom. Angeyo Rwot Yona obedo ngat acel i kingi. I pala bek kany kiketo dano piny ni kimito ngom, ci dong kiyelo omego. Wun pe wutye i kom gin i caa-ni, pienne ka onongo lok i caa-ni tye wa loka kany, nongo yam ma kiketo lupayira piny-ngi, nongo gibino giketo dano kany bene. Ni wan omyero ngom cake ki payira kwija kati wa kany. Ci onongo wun bene wubedo wai ni wan omiyo cake ka kany odok ka kany. Ludito ma payira gubedo. Ngat okelo lok i kancil bene obedo latin kal. En aye oweko bene kite kinongo kwede ngom i kunu. Tero lok bot Rwot gini ber ki lwak. Aa, ka ber ki lwak, wek ka alok ki lwak. Kiloko ki lwak, lwak oye. Ci gin ma tye ka timme dong loka kany ki ka mukene meno dong kwo, kwo pa gamente ki kwo pa jo moni ma gitye i gamente. En aye dong gitye i kwo. Pienne kinongo ni Acholi kadi ngwiny ite umo mere wiye auma. Kadi icubi lokke mere aloka. En ma nongo gitye ka timone kakany ki ka mukene meno dong temo co. Dong gitye ka temo co pa Acholi pienne ka mukene-ni dong kitemo. Ka i ngecca kita an atye kwede ki ngec kwede ni onongo myero ngat mo keken ko president ko minister ko onongo myero kica omaki i kom Acholi mada. Pienne mapat ki peko ma wan obedo iye-ni, ngom ma in iwinyo awinya ni yam kimiyo gamente obedo ka ticce pol ata. Acwarany en tye. Ngom macalo acwarany eni tye mono kabedo adi i Uganda ni eni ma gin kaka-ni cani gumiyo ki gamente? Peke. Iwinyo koni ngo state farm kwene? Iwinyo ko farm ko ngo kwene? Ko ngo kwene? Ci no kong dong pe kiweko Acholi dong oywe ni a wun dong wumiyo dong eh, wun dong wumiyo jami-ni ki Uganda dong. Kong dok inen ka mukene. Man lacen lacen ka eni ca piny amuro i lakang. En lakodi ming acel ma tye kany-nyi, en aye ming ma tye i Acholi weng. Wan ocito wa kunu waloko, o pe myero ginong yo ka kimiyo ngom-mi kong kibed piny. En aye wa i Rwot pe coro lum eni, wan ocoro ki lum i amuro kuca. Ento i agikkine, Kiboto wan woko, wan pe jo amuro. Neno ka ma wan acwili wamiyo iye. Ka dong tye ka doko maber ber, dong doko mwa. Ka pud rac-ci, acwali, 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 acwali. Ka dong doko ber, dong mwa. Kwija nongo giwaco kipenyo ki i palament, ah, man ko rwodi kono. Ah, rwod, rwod mo pe ki twero me ngom. Rwodi kweri aye tye ki twero ngom. Latin acwali ma tye i palament aye loko kumeno. Ngom ca kimiyo. Ceng ca dok gibino dok kwede bote. Ah, ladit rwot, eh, ngom eni yam wan wamiyo. Man komedo lukwa dyangi keken, dyangi tye ka balo cam. Awayi nongo pe obedo ki wic me neno eno ma yam ogweto woko ki iye, nongo pe otamo ni enoni bino. Ducu weng kit pa acholi marac. Lok ma acwarany eni omyero opwonywa kombeddi kit omyero watim kwede ki jami. Watye ki lok, watye ki ngec i kinwa. Ento ngec-ci tye i kinwa kany. An atye ka poppe mere kita dong atamo dong ka apenyo prime minister wa ingeyo nene pe angeyo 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 en dong atiyo kwede. Ngec ma gitye kwede ni kicoko weng kiguro kacel. Ka giguro kacel obed bot ludito acholi ma pigi tego. Nongo kiyubo woko weng maber. Ento ka pud kicito ceng ca lupayira aneno gin aye kong inen kong kit bwolo ma kit man. Kitye ka laro ba ni kimiyo waraga kimiyo dwon bot lawang president. Jami mogo ma kicoyo ata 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 ma peya kililo dano weng ni dong gitye ka larone wek ki wai wan omiyo bot lawang president. Ento ka onongo yam onongo ber onongo myero jami-ni kiribbo weng ma bene en aye gin myero otimme. Lokke kiloko kany ki lok ma kiloko kukwe myero kiribbo weng obed gin pa Acholi. Pien komedo waraga oa i kany ocito bot ladit lobo, ma wun lupala bek wucoyo. An bene acoyo waraga ocito bot ladit lobo, ni an lawil rwed Acholi, atye i lok pi Acholi. Nyuto ngo ki kunnu? En divide and rule la wun wuwaco ni pe dong wan watye ka timone kekenwa. Ka ladit luneno wai man obedo mere ni en tye lawi acholi gin okok ka inen. Nongo bene pe gitimo ki cwiny marac ba ento pe gineno matut. Ci kinong yo kit ma dong wun wumiyo kwede ki tamme eni kiyub tamme eni kicogi woko maber. Wek en obed kwot pa wan ducu, wek ngecwa obed marom ducu. Kadi ka waketo jo ma loyo cik gitye iye, pe dong waa dong wanongo dano me cik dong wan dong wapoto dong wanyongo komwa woko dong. Wan aye omyero wabed pud iye oko ni weng. Ka iwaco cente mitte, myero wanong cente. Ka iwaco imito dano me cito, myero dano obed tye. Ka kiwaco imito kacokke, omyero dano obin i kacokke. Man ka onongo inen an aye kaka jalene ma bino ka gamo tam, ko aa acito mere pien ao con. Aneno wai joni nen calo pe gitye ki cwiny maber i kom lokgi-ni nyo pe giparo tutwal. Ci omyero wunge ni jami ma wun wumito timone-ni eni nyo ma wan wamito timme-ni pyem tye iye. Dong omyero wan onen ni wan wabedo anyim kare ducu kare ducu pien ni jo a mito dwalone bene tye. Kadi kong i lok me ryemo kono balalo kono kong i lok me ker me palabek ko ki jami mukene Myero wacaku neno kit ma wan ducu wadwogo kwede rek, ma omyero wabed ger bene iye. Pe wabed ger ka wabino i kin lwak kit man keken, wabed ger ka ngat oyeto won kom abic. Man won kom abic ma mu ma mwa kany oko weng, ka ngat oyeto kato wa pe iyet man won komwa, ka iyeto won kom nongo mwa nongo iyeto wan. Ento pe wek an pe abol i yito kwir ka giyeto meno mege kunnu, nyo an pe atye i patone ka giyeto meno mege kunnu. Dong ocungo pi wan weng, kadi wa Rwot kweri, kadi wa in ngati moni. Ka ngat mo iloko lok atata i kom lawoti, ikwero. Kadi nongo yam wun lumone, ee, kaka kenyo ba an pe aye, pe lok ada. Waweko cam benye benye ena watiyo eno gin atye time i acholi kany cam benye benye pe beterowa ka mo. Ci me gikone amito miniwu ngec kit man an acoyo waraga bot ladit lobo. Coyo pi lok me acwarany ki jami pa dano ma kitye ka balone ki wange ma kitye ka medone tek tek. Odwoko bene wange. Ento ocako ki lok mapol ata. Ma ka jo ma niang en ci gingeyo. Pien waraga ma an acoyo-ni pe dong anyuto ki ngat mo, kadi wa ki Prime Minister pe anyuto. Pien kiwaco ni, Maile, a Rwot eni pe opore ki in, lebbe eni in pe itiyo kwede. Ci wang aa wa amito kong lakodi lebba ni kong mogo ko ociti aneno adwogine. Ci ocako ki lok abor. Ma aneno an abedo kwedwu tin kany awinyo lokke, man dok omina kero me coyo waraga me dwoko wang waraga-ni, pien i kom waraga neno-ni pe oloko lok ka wang ngom. Abiwacca wa kadi ka iloko ba, gin ma pire tek botwa aye wang ngom. Ngat pe tye ka kwero ni gamente oti ki ngom ca en wange. Ci dong i waraga-ni tye lok adek. Ma omyero wayubbe wunu iye. Me acel, pien an awaco ni wubin ba, awa wubin. Kite ni nen jo okene waco ni, ah, konye pe me cito kunu ki ngo gini. Lubu kit jamine. Lubu kit jamine. Ci oye wa en ebibino wek ebiniang lok okene en ikome. Atanga wa i man ber. Man kariwu ba. Ma nyutti ka obino, lakodi lokke ni nen kibedo aloka kanya. Ka oloko makato eno bote ca tamme bedo ber. Ento ka ata ladit lobo neno en wegi gin en ma gigwoko neni ci itamo wa a ladit onongo wan nongo wamari ya lokwa mo pe ci ci oto mu pien en bene tye ka mito ada ineno pien en kombeddi tye ka penyo wiye pingo Rwot acano cone awaraga ma kite eni ineno Ma bene oye wa kadi dong jamine otime pe ber ni lutic pa gamente pe gitito jami mot ki lwak wek guniang. Ci obibino wun omyero wuyubbe. Wan jo okene neno eno ni ka kiye ni waloki ci wabijolo mere ajola wa iwa ibino ka niang. Ci wun oye. Ka pe cong dano oloo ci ber. Meno gin me acel ma myero wunge eno wukur. Ka ma wubicito iye ka ma kibiyubo iye wacitu. Pien ni pe romo wot ka weng. Kibiyero kabedo acel ci ka kiyero ma kiniang ka lok owok ki bota an abirweyo wun wek wacitu ci wek eciloki. Me aryo, owaco wa ni en emiyo lok ki minista me agrikalca me lok ki lwak, me lok ki dano, nywako lok pi jamine eno ma tye ka timme-ni. Meno bene gin mukene maber eno ma ka diki maka minista obino ci an awaci cit Palabek, cit Kukwene, cit Kukwe ka kiwok ki bota. Myero bene dok olok lok matir, lok ma gutine tye. Pe kibed ka loko lok mogo ento lok acel eni kong kiwire, kiwire, kiwire ka koni kiwaco ni aa pe kicany loko ni tac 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 tac. Me adek, owaco ni omyero kiti ki opic pa Attorney General ka jami muballe wek kicul. Man ka jami ma jo ma jami guballe ene kodi wire gini eni. Man lok adek ma anongo ki i waraga. An acoyo mega pej acel lwaka pej aryo. Oe pe balo. Olo anongo lok ki iye. Ci wun acweli. Ne nen dano oloko kany kong ki lok kong kit yo ki lok kong kit gin ango ento twero madit tye botwu wun lwak pien wun lwak aye ka wuwor lawang acel ci lokwu winye matek ma nyutti Ka wun wuteno kor lok nyo kor jami ma wan wutimo ma pe kibaro, ci alokaloka bene nen ma oyot. Ento ka diki maka kicako cwalo lok i redio, a meno lok acana kunnu ki jone ni bedo bene kit eno. Pienne i kinwa kany, lok ka wan oloko nio ki pete tero ni weng pe bene ingeyo, mukene bene kitye ka winyone oko atir cutcut, cutcut kombeddi kitye ka winyone nongo ka ma mitte. Meno mere kit kwo pa dano. Ento mwa ni watye i cung lok ada. Watye i cung i peko pa dano ma bene pe tye ki lworo mo iye. Ci omyero kimedde ki lakit lok akit eno. Lok mukene ma omyero wun wucak nenone ni nen kiwaco ni ngom mukene nongo tye nono ma pe kitiyo kwede. Omyero kiwek dano oniang ni ngom ma nongo pe kitye ka tic kwede-ni tyen lokke nongo tye pe kinene meno ka cam pa dyang ko. Ki dong me aryo, wan macalo wan omyero wacak culo jami. Ka gwok ineno ni ka moni ca-ni nen oko wai gin ma dano pe iye, olo latin mo i dog ot acel acel i dog kaka acel tye ma olo dok kerone tye ma kinonok. Kimi ito abic apar mo opit yat kunu, opit yat kunu, opit yat kunu. Pien kombeddi ka gituk en gidege ki malo ni ba, kineno mere nongo piny omane opyete mere en gin atye ka neko dano ni ngom enono, ngom enono. Ento ngomwa mo ma pe tye nono peke pien wan watye ki ngom iye macako abiro. Ko ka gang, ko olet, ko ka dwar, ko ka nongo yen, ko ka timo ngo gini, meno ngom me acholi eno. Ci pe kinyeb dano ni ngom tye twolo, ngom ma pe kitiyo kwede. Ma nyuto myero bene kicak bedo ki dul wek kinen kit ma kigwoko ki ngom. Ka pe wunyeko jamiwu, meno megwu. An ki tung bota ki wan jo mukene wabitimo ma mitte. Gin acel mudong en aye me lwongo kacokke acel ma omyero orib wi wan eni ducu, jo me lamwor kany, Kitgum ki Pader, nyo bene gwok wa ki Gulu. Luwang dano, luwang dano, luwang dano, luwang dano gibed kacel pi lok me acwar-ni eni. Wek kiloki, lokke bene okatti ka maleng ni kombeddi wan obedo iye piny kacel. Gin ango ma wan omoko, gin ango ma wan oye eno? Lok pa dano mogo ma giloko ata ata-ni eni calo lok i redio ni eni. Atamo ladit Prime Minister nong kare me lok ki jo me redio i kit gum kany nyo kabedo mukene. Tye lok mukene ma omyero pe kicwal. Kit kwena mogo ma kicwalo agot agot eni myero gungeyo ni kelo ayela i kin dano. Kadi wa an nene pe aromo cwalo kwena agot agot. Ya tin gin ma kuman wa ngadi ineno kor gin ango kuman pe ber. Pienne ka dano olwenyeke iye, ka dano otoke iye rac. Ki dong diro mukene ma gin joni gitimo en aye me balo nying dano. An i pala bek kany, wubalo nyinga kany pi lok ka ngom. Ento angeyo ni kora leng mere wek adwogo kany maber pe ba aparo. Me acel gum maber tye ane ee ladit ayu en aye ayu ayu alali man pat ee ngom i caa me puro tyangi tino pa labek mukene wek an ba abedo ki cing an ba amiyo pe ba angeyo wa ka ma ayu tye iye ko ayu alali ko ayu nga pe angeyo ka ma tye iye. Wa Rwotte bene pe angeyo anga ma gilwongo Museveni bino ni an bene ape wa i Uganda kany. Ento luwibye mogo gutamo ni ka iketo iye nya acana ci winye madit. Man lutino pa labek mogo i kin gang kany pere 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 ni amiyo ngom. Nino moni wabino kany, wacito piny ka ma pem tye iye, pe bene angeyo ni pem tye kunnu i pa ger. Abino kora apenyo apenyo jo mogo kany, dyangina en ming pa wan ceng ca abolo i wigi. An aketo dyangi kaka moni i acwarany kenyo. Awaco ki lutwa eno an aketo me obem dog ba. Ento kikwalo dyangina kidwogo kwede tung pa labek kany. Dyangi ma bene pe o miya acel. Kikwalo kidwogo kwede tung kany. Ma koma pe, lutino okwanyo dyangi gucwalo oko tung pa ico ka ngom mo madiding. Kun ayela pa dano i kin gang, abino apenyo awa ojone ka ngom mo tye wukonya wek aket iye dwol. Onongo lok me pem bene tye ni pem moni tye ka kany ba pem omuk ka yam kiyubo pem eni ba nongo kany kine cok cito wa o wa i pem i koma ca wun lulok wungeyo wun jo tye kany ka awinyo ni kiwaco ni kiwaco won kom adek gi anga gi ada ka an ka ngoma mo tye kany pe kiye ni an anong ngom kany Ka an anongo ngom kany racce tye kwe. En aya ma abino pa Ludeo kany ngat olubo kora. Wungeyo ni abino pa Ludeo kany? Man lok ma kitimo ma pe ber, balo cwiny dano oko. An ka amito ngom kany, pe akwalo akwala, angeyo ni ludito kaka tye, apenyogi ka guwaco tye nongo tye, ka guwaco peke nongo peke. Alego alega, pe ba awila ba, pien centa me wilo ngom calo pa jo okene peke. Ento ka wubedo ki wic bene, Lutinowu mukene-ni ba, pe an. Tinowu mukene ma gitye maber ber-ni, culugi en ka ma ayela, ayela, ayela tye iye. Wan ki i pa yero ma piny kwija, kibitimo kit eno. En owinyo temagi ki, kiromogi ki lokki, wan dong oling pien wa ibed kunnu, in dok ingeyo cirone. Ee, pien onongo lunam ki kwica dong gitye ka bino abina, gitye ka bino abina, ko Tom olamgi ko nga, wai wun wubedo kunu, wun wutwero. Ene kany bene ka wutye ki lutinowu, kine kine mogo eni wiyo aye tye twolo twolo nen, nongi wuminigi, wuminigi, wuminigi. Ka wutamo ni wan jo kene, wan, wan luwoko. Ci en me gikone eno lok atata lok atata i kom lutela ka pe oweko. Winyo gire ni nen won kom adek mo obedo awacone kany. Enoni dong oo ka marac. Pe en bene dong eweko. Pien en tute cito gulu kwica ba ka ma dong oo ni kome nong pe cente ma wun wujogo-ni ba. Omyero dong gukwany, ento gitye ka cung pi wun. Ento ka en ocito oko gulu kwica, nongo pe tye ngat mo ki i kinwu-ni ma oa ocito ka yweyo i dyekal gange, nyo ma nongo ongwedo buga mo otero ni lutinone tin buto kec. Ento nongo leb kep pa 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 gucamo cene gutimo kit rac miyo wac kom ki dano. Ci kiwaco ni can pe kimedo ka dong. Kong dong kikemme ki lok eni, kityeko lok atata ni kijwako. Ngat mo ma bino ka bworo wun kany nyo ni gamente ma bino ka ryemo wun eni weng diki maka ni pien title tye do a peke en aye dong kitum woko ni ngat mo aryemowu peke. Eh, aloko mapol eh, wuye dong agik kakany apwoyo wun dok wabirwatte nino ma lacen.